Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ, a ruacdan banɛ liŋ cɛ tha̱a̱ny ci gat nyal mi tekɛ run 17 däman mi tɔt nɛk rɛy wec kä Juba IDP camp kä rɛy wec kä Juba. Mi ji̱ ram mi ji̱ kä Nuɛr Online TV biɛ go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ biɛ go̱r ɔ bi jɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n bi lɛr tin kɔn nuŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ riɛkdan ci rɔɔdɛ lar rɛy wec kä camp kä Juba. Ca lat ɛ polis ni tin te rɛy wec kä Juba ni ɣöö ci gua̱r nyal mi tɔt mi tekɛ run 17 däman mi tɔt mi tekɛ run 15 yath kɛ ŋɔm kä ci däman tɔt ɛmɔ duth li̱th. Ɛn gua̱a̱th ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n ɛ rɛy camp kä Juba Yei Road kiɛ dee duɔ̱p ɛn wä kä Yei. Ruac ɛmɔ ca lat. Ca lat ɛ ram ɛn la lɛri polis ni ɛ lar mi cɔal kɛ Major General Daniel ɛn ɣöö ci gua̱r nyal ɛ tɔt ɛmɔ gaak kɛnɛ däman kɛ cäŋ kä ŋuan kä ɛ jɛn cu nyam ɛmɔ däman cu wä yath kɛ ŋɔm. Ɛn gua̱a̱th ɛ dan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n tuɔɔkɛ rɛy wec kä Juba camp. Ca nyam ɔ kɛp ɛ kumɛ kä ca puɔ̱ny dhol ɛ tɔt ɛmɔ mɛn ca näk ɛ nyiman naŋ döl wal gua̱a̱th ɛn ba wä tɔ̱ thi̱n. Ɛn nyam mɛn ci däman näk jɛn cɛ muɔ̱n kɛ kɔr kä mɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci däman li̱w kiɛ ci däman tɛth niɛn. Cua cu naŋ döl wal kä kɛ ɣöö ti mun muɔ̱nä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua naŋ thi̱n kɛ kɔrɛ wa ca go̱r ɣöö ba jɛ kɛp ɛ nɛy ti kɔn la polis ni kɛ ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ riɛkdan cɛ lat. Ɛ riɛkdan ca lat ɛn dhɔl ɛ tɔt ɛn ci yiëëdɛ jiɛɛn ɔ cikɛ gaak kɛnɛ nyiman gua̱a̱th mi wä nyiman kɛ mi ŋuk ɛ tumatum ni thom mac kä cu gurɛ jɛ cu thiec kɛ gua̱a̱th ëë cɛ wä kiɛ gua̱a̱th ëë cɛ wä thi̱n mandan kɛ cäŋ däär. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn cu liŋ. Kä diw dhɔl ɛ tɔt ɛmɔ jɛn ɣöö ci nyiman cɛ wä kut wurɛ kiɛ cɛ wä kut go̱rɛdɛ rɛy kɛm ɛn wi̱ni. Kɛn wanɔ cu nyamɔ cu kɛc kɛ däman kä cu gurɛ cu yath kɛ jɛn ŋɔmdan ŋuk ɛ tumatum ni kɛ jɛ. Kɛ kɔr min in ti cuɔp kɛ 15 cu yiëë guɔ̱rɛ cu lɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn nyamɔ kɛn gurɛ mɛn cɛ näk ka̱n ciötkiɛn ka̱n kɛ lat ɣöö ciöt ŋa kiɛ ŋa kɛnɛ ŋa. Ka̱n kä lat polis ni tin kɔn tin ku riɛk ɛmɛ ku kɛ lɛ te thi̱n gua̱thdɛ. Ci kɛ lan jɛ ɣöö te ci nyam ɛ tɔr ɛmɔ mi tekɛ run 17 ni cɛ däman mi tekɛ run 15 cɛ jɛ yath kɛ ŋɔm. Kä mɛn gak kɛnɛ mɛn ca lat ɣöö ci gurɛ jɛ thiec ɣöö mɛn daan ci wun in gua̱th daan mɛn ci te cieŋ kɛ jɛ. Kä cu nyiman cu kɛc cu ŋɔm ɛ daan in ŋuk ɛ tumatum ni kɛ jɛ cu ka̱n kä cu däman cu yath. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu muɔ̱n bä naŋ jɛ kä police station kiɛ gua̱ police ni ɛ cɛ muɔ̱n, cua nyɔk wä kɛn cua jɛ naŋ duel wal. Riɛk ɛmɔ jɛ riɛk dan ci rɔ la rɛy wec kä Juba kä camp ɛn dan ɛn wee kä duɔ̱ɔ̱p Yei kä Juba. Ki IDPs camp ɛn dan ɛn te nɛy ti kɔn ɛn la refugee tekɛ thi̱n kiɛ naath tëë kɔn tëë ci jiɛɛn rɛy ko̱r in di̱t kä South Sudan. Ɛn mɛ ji̱n lɛ dan di yi liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel am biɛ go̱o̱r ji̱n biɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kop yɛn lɛ diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn biɛn kɛ cua liŋ a lɔr. Bia tekɛ mal.